Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, condo sára hotá, cúba sára hotá, gana hoóde jinis ín hondilla hoi faronne, musolmanor kolbor maidde, dilor maidde, ziyanor maidde Allar balabaca, nobir balabaca, Kuran ebong hádis corifor balabaca táke de kolob, ziyan Allar arco buli hoódde, ya kolob iyanor maidde zodi gana fúnile bóle, e gana fúnar dara e kolob iyanor maidde munafikir gas cúribo, nauzubillah. Ganaye bóle kolobor maidde ki fúça der ó bái? Munafikir bóle gas cúribo, hondilla gorí hoi faronne? Kama yunbitul mau zara, fuana zominor maidde zor dile zen keti fuçe, gas gosla fuçe, ker fuçe, kolobor maidde bóle zindar maidde, hanor maidde ganar abas cúnibo, kolobor maidde munafikir gas cúribo, nauzubillah. E Kurane Korimor maidde Allah formadde, "Yauma yunfakhu fis suri fata'tuna afwaja." Ó zogotor imandar manúic ókkol, onorar uore en ekkán sar mittu din aiyér. Ki aiyér de? Din. En ekkán din aiyér de, ze dinor maidde Israfil alaihissalatu wassalamor ata cíyar mazé ki diya zaibo? Fú diya zaibo. Allahu Akbar. Fú cíya engori átor mazé loi roiyé, fú dibolla. Hotá buzái faijjó né hozane? Allah formadde, e ze din Israfil alaihissalamor ata cíyar mazé fú diya zaibo, fata'tuna afwaja, tuáñra Allar dorbaror mazé dhái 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 beggún házir óiba. Añára hoborottú uçí uçí hoçé zaiyum bóle? Namate Allar dorbaror maidde zaiyum, hoborottú uçí uçí en hoódde no né? Ín Kuran Corifor ayatot hoódde. E Hozorote Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhuye Allar nobittú fusár gorédde, "Ya Rosulallah, hoborottú dhái dhái uçí uçí Allar dorbaror mazé zaibo hoódde, ho dhái uçíbo, hoto dhoilla dhái uçíbo?" Hotá buzái faijjó né hozane? E hotá gán ki, "Ya Rosulullah, añí no buzídde, añáre buzái do na." En hoiyóre hone buzái lodde re bái? Hozorote Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhuye Huzur sallallahu alaihi wasallamottú ki lodde? Buzái lodde. Aijjó hotá uttor no de, juab no de. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sual fúinne mottor, Hozorot Muazor fusár gorá zette fúinne, fabakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Imamul Ambiya janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hañda cúru diye, en hañda hañder, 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 hañte, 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 hatta ibtallat thiyabuhu min dumu'i ainai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dunu sókor faní loiyaró huzuror córilor mazé forat accíl de zubba, hoósuar saf gorí bízi zagói de, hé dun hañda, hañdi hañdi sókor faní félaiyaré iccá hañde. Hotá buzí faijjó né? Hone hañde de re bái? Hatta ibtallat thiyabuhu min dumu'i ainai. Hañdi tañdi baade hoódde, wa qala ya Muazu, sa'altani an amrin azim. Ó Muaz, tui aijja beci dhoóñr hotá añáttu fusár goijjós. Beci boro hotá fusár goríli añáttu. Hé? Tuhsharu ummati ala isnai ashara sinfa. Añár ummot ei Israfil alaihissalame cíyar mazé fú dibo de ottór mazé 12 dhoilla gorí Allar dorbarot zaibo, subhanallah. Ho dhoilla re bái? 12 dhoilla gorí zaibo. E 12 dhoilla añí beggún hoiyúm de no, ín de beci lamba hotá. Ento cúdu dui kisím hoiyúm de. Cúruttu. Hotá buzái faijjó né hozane? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Al awwalu yuhsharuna min quburihim laisa lahum yadani wala rijlan." Ek nomboror uggwá dhái uçíbo de, hoborottún en baf uçíbo, híbattún át duniyano no táibo, théng duniyano no táibo, cúdu matro madalan loiyóre goijjai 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 Allar dorbaror maidde zaibo, nauzubillah. Ela manúic íbar ceára surot táibo de no né? Híbare añára no sinim no far, híba de fólana bodda, íba de dosana bodda, íba de hala miya, íba de lal miya, íba de dóla miya, en no hoibo? No matuwa? Te héngalla obosta. Añára tañí nize basa beça íbare dofon goráiye de hoborossanot, át théng beggún sairibán sóiyan bála accíl. Yá hoborottú uçíbar somot deki át hone haçi félaiyé, théng hone haçi félaiyé, iín hon hísafor mamela? Mone mone hoibo de uwa. إن الله عليم بذات الصدور. Allaye mone mone hoó de zane né? No mato? Bondaye mone mone hoibar fuare fuare Allar dilor hotá zaniyaró Allar fokkóttun feresta uggwáre ek kiyamotor maçor mazé elan goríbolla fathai dibo. فينادي المناد من قبل الرحمن. Allar zaate pakor fokkóttu uggwá dhak doinna bóle kiyamotor maçor mazé fathai diyóre hoibo de, هؤلاء الذين يؤذون الجيران. Hó, mone mone sinta goródde manúic ól, ibá honnúa hoi fare né, ibá ezzon no, ílla dol uggwá beci táibo. Hodin hon dóronor manúic hoi faro né, duniyair maze manúicore manúic buli no buziyóre zala fura goijjíl de tiri. Hotá buzí faijjó né? Añár góror dhakóttu boro muháddis sáb uggwá asé, añár góror dhakóttu tobligor boro asé, bosóri seilla háitte de imam sáb uggwá asé añár bollokot, añár góror dhake morkozor mosjid asé, añár góror dhake hefzohánar mazé Kuran Córif raite dine foredde fuain ól asé. Ín bad diyóre zeén mone hoó eén goríyore manúicore hoctho dilam de ílla uggwá Allar bonda. Hotá buzí faijjó né? Ze honó lainor mazé zaiyóre ar uggwá Allar bondare zodi hoctho diyé de óile, tor loiyóre hole bole borai no fare diri, tottú ekká duar mazé bol beci accíl diri, tottú ekkena zonogon beci accíl diri, gucthí beci accíl diri, tottú foicá kori beci accíl, tottú kómota beci accíl, fawar accíl, toré de asé honikka ruki no fare diri, tor mone ze hon goijjíli de, mogor Allar bonda ókkol gúm zai no fare, Allar bonda ókkole nomaz fori no fare, Allar bonda ókkole fonná fori no fare, bout dóronor hoctho, ratiya balla zala fura goijjíli de. Endilla Allar bonda ólore kiyamotor maçor mazé madala banaiyóre tulibo, nauzubillah. Hotá buzí faijjó né gom gorí? No mato ká? Ó, eddúr loiyóre bóle cásti fúrai no zaiboi. Aró keén goríbo? Yían beijjotir cásti dilo diya gúne deké fán goríyore. فهذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار. Endilla hátteng sára madala banaiyóre beijjotir cókolor maze di, last durot kema no goríbo cásti, last ibáre jahannamor maze nikkep gorí mela dibo, nauzubillah min zalik. Allah. Hétolla eén bafe añára soliyum de, hás gorí kemfor zindigi, ek bacár maze sair gór, 10 gór, sale sale bazaiya, góre góre bazaiya, óine? Tóile añár góror maze dhoóñr gorí matile uddá uitaror maze gúm báñgi zaiboi de. Híndillar maze añáttu lorasara goittó uddá, añáttu mata bola goittó uddá, kúb beci húciyaror sáte sola foribo. Ar uggwá Allar bonda dukko kene no fa, hoctho kene no fa, ítar gúm kene no fa, íbar ebadotor maze hólol kene no fore, héen gorí zodi añára soli fari de óile, ailla kiyamotor maçor maze azabottú basibar ekkán bebosta óibo. Hotá buzí faijjó né hozane? No mate? Hé, hoóde cúdu hadisot hoódde no hotá iín. Kuran Córifor maze Allah formaiye, "والجار ذي القربى والجار الجنب." Hoóde Allar zate pake Kuran Córifor maze hoódde, musolmanor morot hoódde maiyafuwa, tui ek hát asé ek gúilla no, báñra no, tor góror dhake gór accíl de somaz bañdiyóre tui tákkili de no né, no mate ká? Forucir de asé ki na hoó, góror dhakor maincór ekkán tor uore hók asé, tor torfóttu cánti faibolla. Tui héen gorí ki maincóre manúic buli no buzós? Allahu Akbar. Hotá buzí faijjó né hozane? Eén bafe bóle forucir hók asé de, Allahu Akbar. Foruci mani góror dhakor maincór hók añárar uore asé de. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, hoóde Robbul Alamine Hozrote Jibril alaihissalatu wassalamore fathaiyóre, e foruci hoóde góror dhakor maincóre hók adai goríbolla hoite, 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 hoite Nobi alaihissalam formadde, añí mone mone buzídde hondilla, hono moille miras uddá dito hoibo ni? Añí mori gilói, añár góror dhakor gua egana no óile uddá ítare miras diya foribó, Allah hono en uddá hoibo ni? Yían uddá sinta goijjílam añí. No buzó? Hádis córifor maze Jonabe Rosul formadde, ó Allar bonda ól, zodi gusto salan faádde óile tel tul fagaiyóre kúcbu uçíle wa, no mate, góror dhakor gune hoi no faribó? No mato ká? Salon decír maze zul niyomito tuáñttu lade edún diba de, ar bar ek kodda sira gorí, ar ek kodda faní loiyóre decír maze miyai dibi, raindá óile góror dhakor hítare ek kodda dibar santottú yó no home fán. Hotá buzí faijjó né hozane? Salonor maze zul ekká bec gorí dis, uitare tokko de, ítare tokko de dile, tuáñttu noóile homi zaiboi. Hotá buzí faijjó né? Héen goríyore foruci ólore kéyal gora foré de, góror dhakor manúic, Allahu Akbar. Góror dhakor manúic ólore zodi kéyal gorí de óile, keén óibo sói obosta? Hozrote Acrof Ali Tanobi rohmatullahi alai. Acraf Ali Thanvi rahmatullah hoódde boro alem Hindustanor Thanabunor. Ibá Kuranor tofsir leikké de hettór alem. No buzó? Hadisor córa leikké. Íbaye dui sair fañs cót aní kitab leikké. Ezzone. Keén elomdar. Hotá buzí faron né hozane? Ítar góror dhake bóle ekkán Hindur gór accíl. Kiyór gór? Morotfuain hodin sob somoi górot táke né? Nomato ká? Haze zagói, nunor maçot haz goittó giyói. Keén hoó? Fisarir moidde haz goittó giyói. Macík hísabe óre de asé sóori táikke duanor mazé. Zar zar zimmadari zeçé asé, eçé no zagói. Eçé góror maze Hindunittú delivari mani gura hálas óibolla fet koñri dóijje guzorer. Hé tonor maze Hozorot Thanvi rahmatullahi alaihi, Maulana Acraf Ali sáb, bettú bou duwa. Bouwore hoódde, hoódde Indiyar góror maze engori guzara guzuri ki óiye, hañda hañdi ki óiye? Hoódde ítar bouttú gura hálas óibolla koñri dóijje de guzorer de. Toi beça asé né? Hoódde beça bóle hame giyé hoçé, bout dinor góror maze kiyá nai. Toi tui aijjó añár góror maze boi roiyós de? Bouwore hoódde. Hindu uggúa, keén Hindu uggúa? Toraturi zaiyóre Hindur bouwor zorurot tui sárai no dibi né? Íte añár porusi no né, añár den goijjá ban goijjá no né? Íte beiman óileyo ítar hók asé añár uore. Kiyamotor maçor maze Allah añáre fusár no goríbo né, no dóribo né? Toraturi za, maiyafuaindor hédmot maiyafuaindóttu gorá foribó. Añí zaile no óibo, toraturi tui za, bouwore hoódde. No matuwa. Bou zaiyóre cúndor gorí, dase kina keén keén gorí dóra fore de, zer fua ibá dóri tóri aró gusól gasól goráiyóre foriskar gorí, oin toin zali di aró, hé zomanar zeilla gorá fore biyoti maiyafuare. Hotá buzón né? Héen gorí diyóre cúndor gorí, etminan gorí, nal gorí di aiccé. Ela, hotodin fore zamai aiccé, Hinduya. No mate. Saádda basi morotfua uggúa ettór óiye, cúndoror hotá no. Ó mare, fua deile bafottú kúci laibo né? Toi bouwottu fusár gorédde endilla cómmosiyot orottor maze toi endilla toré hone sani goijjé, gaa gaa tui ecóm keéngorí háraili? Bouwe hoódde bóle, foittí din foittí din házinna binna galali goré de uá, molla hó hoiyaró, hítaro bou noóito buli, añáre bou hoiyóre góror mazé loór nofaitá, maa fua dunízon mori zaitam boi, nauzubillah. Keén hoó, Hindu óiliyo Hindu, Allar bonda no né hín? No matuwa. Allar fana, e folana moloi sáboró bou aiyóre, endilla híbaye esani gorí, endilla endilla gorí diyé de. Hinduye hoódde, moloi sáboró bou aiccé de, añáro górot. Ó Allah, iín musolman endilla ken bála? Aró musolmanor alemor bou. Thík asé, gail di ar nodiyum de nodiyum. Tui zasé kina hoó, bou zamai dunízon fuain suain sóhol óiyaró. Ei Molana Acrof Ali Thanvi rohmotulláhi alaiye foré de kolma, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Íba fori dormo íbat farai zaile bála óibo de. Ar íba agor gom anile gom noóibo. Añára zati ókkol de nuaiyé, íba añárar ozati óiyore hítarar dormor biforit no né, musolmanor dormo no matuwa. Añára de hono musolman no, hítara musolman ói baade yó, añára tarálla buli bedini hísabe, tarálla bedini no né, hítarar dormo no de hísabe, hítara añár górot aiyóre beiman óiliyo añára hítarar buzamuzin, añárare engorí seba goijjé de óile, hédmot goijjé de óile, musolmanor dormo beci bála buli hoó no foribó né? Dormo bálagan no mani ar yián hotodin manim buli hoi aró beggún guccí diya kolima forer, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ei porusir hók ada goríle ekkuare beimanore Allah taala iman nosib gore, subhanallah. Etolla zeddúr foijjonto fari, añára góror dhakor maincóre hoctho no fade engorí fariyum né, incállah? Keén hoó? Salon talon rañdíle ek hoddá di fariyum né? No matuwa. Egana guccíre de diyum de diyum, ín hoó no forer. Ite hoçí ar rasí doinga uá. Eçé haza harbar añár porusi ói giyé de. Ek salor mazé eilla nái? Eé, óiliyo, ó egana eggúa asé de, tuáñr ite beci hókdar ói giyé, yá góror dhakera. Hétolla ítar dile hoctho no fade, hítattú tokolif no de, engorí añáttu sola foribó. Allar zate pake hoctho no fan gorí solibólla biyaggúnore toufik dan gorouk. Tóile uggúa faiyó né? Aró Hádis corifor maze formadde, عن جابر رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن الغنى ينبت النفاق في القلب كما ينبت الماء الزرع. Hozrote Jabir rodiyallahu taala anhu formadde, Allahu Akbar. Hóde hás gorí aró manúic ókkol uggúa gana dana gaá de nái? No mate. Ganar maze abar ene gana gaile gom no lage, uggúa talo diya fore. Óine hoi faro ni? Ebbere dase dhul no baijjaileyó, mumzan no baijjaileyó, ere gana gaá dite uggúa gala tale tukkur tukkur oñl óile furum furum gore de no mate. Ere uggúa gana yó gaile ganar fúañti zodi talo táile, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, condo sára hotá, cúba sára hotá, gana hoóde jinis ín hondilla hoi faronne, musolmanor kolbor maze, dilor maze, ziyanor maze Allar balabaca, nobir balabaca, Kuran ebong hádis corifor balabaca táke de kolob, ziyan Allar arco buli hoódde, ya kolob iyanor maze zodi gana fúnile bole, e gana fúnar dara e kolob iyanor maze munafikir gas cúribo, nauzubillah. Ganaye bole kolobor maze ki fúça der ó bái? Munafikir bole gas cúribo, hondilla gorí hoi faronne? كما ينبت الماء الزرع. Fuana zominor maze zor dile zen keti fuçe, gas gosla fuçe, ker fuçe, kolobor maze bole zindar maze, hanor maze ganar abas cúnibo, kolobor maze munafikir gas cúribo, nauzubillah. Hétolla añára inottún kúb beci basi táibolla cesta gorim. Farim né, incállah? Añára beggúnore musolman, imandar hoó de no né? Imandaror ham ar ekzonore duk don né ki cúk don? Allahu Akbar. Allar zate pake buzibálla beggúnore toufik nosib formok. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kengori ore soya, وہ نبی یوم رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کا بر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرایا کا غم کھانے والا۔ Bedini uggúa bole huzur alaihissalamor ore meheman boinne. Yuhudi, bedini mane ki? Yuhudi, hon Yuhudi? Ze Yuhudir sombonde Allah Kuranor maze formadde, يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فأولئك منهم. Ei imandar manúic ókkol, tuáñra Yuhudi ókkol loiyóre, Nasara ókkol loiyóre dustó no goijjó, bondutto no goijjó. Yuhudire bondú no banaiba. Ín Allar ducmon. عدو الله عدوكم وعدو الله. Tuáñraró ducmon, Allaró ki? No mate. Tuáñra ítara saiyó dusti goríba. Hítara dusti goríbo de. Yuhudi loi Yuhudi loi dusti goríbo. Nasara loi Nasara loi dusti goríbo. Yuhudi loi Nasara loi goríbo. Nasara loi Yuhudi loi tara tara gotti gor, bái goille gor, tara tara goille gor. Tuáñra ítarar loi dusti no goríba, ítarar bútottu tara tara bondutto goríbo. Zodi hotá yián no mani, tui musolmanor fua, imanor kolma لا إله إلا الله محمد رسول الله. Zodi tarar loi dustidari goijjó de óile, tui yó de kiyamotor maçot uçíbar cót Yuhudi boni uçíbi, nauzubillah. أولئك منهم hoódde. Ze bondutto goríbi, zar loi goríbi, tar dolor maze uçíbi, nauzubillah min zalik. Keén hoó? Yuhudir fua uggúa beiman uggúa, huzur sallallahu alaihi wasallam Allaró ducmon, imandaroró ducmon, tarforó ki óiye, meheman óiye góror maze. Ó bazi, ducmon óile ducmonir mehemandarir ekkán hók nái? No mate wa? Mehemandarir hók yián beci dhoóñr jinis. Yián beiman ók, yián ozati ók, añáre aiccé né ki? Añáttu íbare kessú ceba goron, hédmot goron, añáre hók. Íbare añí kessú dilam buli, hábailam buli, añí e zatot farai gilam, íba dustó ói zaiyum né ki? Goru sóolore faní no hába, kuñirore faní no hába, no mate wa? Íte ebbe kuñirottún aró hóraf óiye né? Uggúa hotá ari, ekkená gorí iman nan nuanor de eriya, iman nan aille mottor hoddúr tobkat zaibo hon lahite? No mate wa? Ó Allah. Eé? Te háiye, Nobi alaihissalamor meheman óiye, meheman óiye, mehemanore cúndor gorí bát faní diye, zaga diye, táibolla. Musafir óiba, hoçé zaibo? Ó bazi, háiye de háiye, beci háiye. Ke Nobi alaihissalamor hána óile, Ín keén fobitro nurani hána no, no bazi. Ín moza no óibo né? No mato ká? Lút háiye, lút, lút háiyore ratiya bisán bóri borbare giyé. Borbare sino né? No mato. Yá hodún maincé edin ek zagar mazé, bathroom asé né? En hoiyére no sine bazi, bathroom no sine. Keéngori sinibo? Elóm nai de manúic ókkol. Agor zomanar moidde añáráre ere thatti hoitó. Óine? Thattit giyé. No mate. Oli hoitó. Ki? Oli. Thatti. Yar fore fore ekka ekka cáiste hoóde faihána. No mate. Faihána fesraf. Yar fore hoóde letrin. No mate. Yá bathroom, yá hoóde washroom. Keén hoó? Ín sai sai elóm torokki gorér diriya. Washroom, washroom hon kiyá en hoilé? Fóñt ói tákon no, no bazi washroom. Añí ebbar Dhakar mazé, ére ebbar holot baijjílam. Modorasáttu sanda goittó zaibálla. Ére ebbar bout din haçailam, biza no fai zai no fari de Pakistan zaibálla. Toi fen finda uggwá hontú aiccé, "Uzur, toilet hon dike?" en hoiyé añáre. Yá añí toilet no buzí. Toilet mani fecáb hoódde. Fecáb hána hoikká fusár gorédde. Hotá buzí faijjó né hozane? Yá añí ki no siní de? Moloi ói giyé goi, ó bazi. Toilet no siní. Toi itar halote obosta yá añí buzí faijjí. Mane cóbdor ortó no buzíleyó, mani no zainleyó, halote obosta yá bugailla hotá hoó maniri. Itar hotáttu buzí faijjí de, háñttu fecáb faihána goráni aiccé itattú. Noóile untú gaçittú guli rai, hondike tondike, ó, kiyó an goi añí. Háiti giyé de, de borabor thík ki añár juab. Hotá buzí faijjó né hozane? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor barir maze lút háiyore baade, ó washroom ite hoçé hoi no fare, letrin hoçé hoi no fare, ita hoi failleyó doro gori háiye de wa, ari no fare, ere góror bútore ham gori diba lage. Nauzubillah. Ó Allah, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fobitro góror maze en zodi hosora ham goijjé de óile ekka ekka betal goijjé ni beci betal goijjé? Allar nizor nize corom lagedde. Uggwá ite ocormani nizor nize cormai re, ó Allah, binna soro zodi Allar nobi deke de óile, ite nobi hísabe no mane, meman idiri girosse zodi dekile, añáre keén goribo? Biyal uçá nai, ulda fán háiye de háiyos, añár góror maze iyan ham goijjé de óiye ne, kam uçá nile no faron ne? En ten hoile añár hon juab dim buli hoi, añdár táite uçí ite duros dada. No mate. Ó Allah, giyói. Zaibar somot de sono mono óiye de, uá dua din maze, ite hoçé zadde, hoçé siyasi re hagos zadde, hagos sonar bunda uar sidam de félai giyói. Obadi zaiyar ar hamman asé né? No mato wa. Hoddúr zaiba de monot uiththé. Ó mari, yá keén óibo? Añí ham ziyánolla zair, íba bunda doçé tágiyoi, yade dupor ói giyé goi, yad asé ki na hoó bel uiththé sar, eddur bade monot uiththé de wa. Íba sára de hamon ortó zeén íbo goi, giyé asté asté, dhorai dhorai, cormai cormai giyé. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zadde tomor maze, Huzure pak sallallahu alaihi wasallame Yuhudir faihána saf gorer, fobitro nurani hát loiyore, subhanallah. Ite Yuhudir fua dekí dekíyore hoódde, "Ya Rosulallah, añár duniyar hosora iín dase ki na hoó saf goribar agottú, añáre ekkena ahérotor hosora saf gori do, jahannamot za foribo de, yíanottún azor gori ar imanor kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, age añáre imandar banai felo, subhanallah." Uggwá beimanor hédmot goronor zoriya Allah taala ye beimanore iman nosib goribar bebosta óiye. Hotá buzí faijjó né hozane? Hozorot Thanobí rahmatullah alaihi góror dhakor Hindur maiyafuar hédmot goronor zoriya Hindur gottiya imandar bonibar toufik nosib óiye. Hotá buzí faijjó né? Hétolla en bafe soliyum, ze bafe solile ar zonottú ki no, hosto no, ar zonor dile duk no fa. Dile duk fa hoóde beci boro guná, beci boro guná. Allar woli ókkole formadde, "میخورم صاحب بسوز و آتش اندر کعبه زن، ساکن بتخانه باش و مردم آزاری مکن." Ó Allar bonda ókkol, ya, gom gori fúnilo hotá. Ei, ibá honna zuret diba? Zuret dile naki buzet diba? Buzet de folano? Accá, thík asé, buzile ar hoó no forer. Ar kiyáttu suk hári buza fore, kiyáttu suk no hári buza fore, endilla wa. Nuwasor maze suk hári buza, suk hári nuwas foron nan aib. Sóidar zagar zu saita fore de no ne? No mato ká? Tíaile hoikká saita? Sóidar zagar uzu. Rukut zaile théngor buijjor uzu. Sóidat gile nagor matáinnar uzu. Keén hoó? Boile kussár uzu. Ar éilla hodún giyai giyai nái né? Te éilla goille hodún maincóttu iman ekká durbol dóibo de eriya. Sokká dí táile kúcu kúcu beci aiyé. Óre sai táile óin dahá za to, e betal ói zagói. Ikká tikká monot uçé. Hétalla hodún maincé suk fagaile no buzé. Suk háçile ekká beci buzé de manúic asé, tobiyot bec kom, bec kom diriya. Kiyáttu bazi luçi fiça moza, kiyáttu zala fiça moza. No mato ká? Éilla binno binno nái niki? Kiyáttu dhú fiça beci fosón de, kiyáttu fakkum fiça hoile matá hóraf ói zagói. Ó Allah, hétalla kiyá gorí sai tai buzé niya? Ar ki suk háçi mikká buzé. Inna walinnasi fima yashaquna mazahibu. Ek ek maincór ek ek tobiyot eri. Éilla éilla no táke niki ó bái? Te ekká zuri saiye háli gúm zaile betal óibo. Mikká buzile hono osubida nái. Thík asé. Hotá buzái farir né hozane? Allah Rabbul Alamin beggúnore buzibálla toufik nosib formok. Hotá ki soler de bái? Íte de imandar ói giyé goi. Hétolla añára beci cesta goríyum de ki goríbolla, poçosir hók ada goríbolla. Fariyum né? Allar zaate pake beggúnore buzibálla toufik nosib formok. Dui lombor or maze ek kisim ana óiye de hobor ot uiththé de wa. Tar asé né? Arek kisim dui lombor or maze formar de, يحشرون، والثاني يحشرون من قبورهم على صورة الخنازير. Dui lombor or maze hobor ottú uçíbo de bonnuar cókol loi uçíbo bóle, nauzubillah. Kiyór cókol maze re bái? Bonnuar sóbi loi uçíbo, saite saite bonnuar moto laibo. Ar théng táibo de, mogor bonnuar dóil sair théng, bonnuar sair théng keno né? Ite manúicor dóil gorí illa no zaibo, ikká gorí ar amburi wa, sair théngor dóil gorí holla iba cúoror tuáñrar dóil gorí engori uçíbo. Maincé zon ítare, hoóde ibá de kiyá? Abdullah Abdullah gor beça. Ibá de Abdur Rahman folla. Ibá folana folla. Ailla folla, bailla folla, nam ziyán asé eriya. Gom gorí sa sai. Ó bonnua folla. Bonnua óito buli les no táito no dhakottu. No mate. Sera gán bonnuar moto óibo de. Hotá buzái faijjí né? Ó Allah. Are íte bonnuar dóil kiyó kiyó re? Ibá de bonnua no asóle. Mone mone hé enen hoibo de wa, monor hotá hone zane? إن الله عليم بذات الصدور. Allah Kuranot formar de, ó banda, tor mone mone goribi de ín udda Allah Rabbul Alamine hoi fare. Gal fari hoó no goribo, mone mone goribi de ín udda hoi fare de. Allar zaate pake ferestara ta kiyamotor maçor maze gúcona dibolla fathaibo. فينادي المنادي من قبل الرحمن. Allar zaate pakor fokkóttu uggwá bóle dhak doinna aiyóre dhak dibo de, هؤلاء الذين يتهاونون بالصلاة. Ó hácorbací ól, manúic uggwá bonnuar dóil ói giyé de ibá honnúa hoi faro né? Ibá duniyair maze nomaz duar maze gali goitto de hé, morkozor dhake gór tái bade yó, bolokor maze mosjid tái bade yó, musolmanor farat tái bade yó, musolmanor bolokot tái bade yó, íte azan dile tar hanor maze azan no gole, íte mosjid hoile beci dei no fare, mosjidor salor uore de asé ki na horon diyóre gan bazana gore de ibáre. Íte to mosjid nola, mosjid ekkán amar sob óiye né bóle. Ere maikor maze thiañ tule ro, no tule? Manúic uggwáttu thiañ dito mone hoiye. Ar zonore hoó de, "Ei, dór, yián ekká uçó." Amin hoó de, "Uzur uwa, ere dogó sai." Tui to hoó de, "Tui zas na, duarot aiccós uçá." Hoó de, "Añár to mosjid goli de, Allah, añí zindigi bór mosjid no goli. Añí zindigi bór mosjid no goli, ere aijja mosjid goli de, añár to beci dor lage." Hoó de, "Kiyá mosjid goli uçá?" Hoó de, "Yián Allar gór hoó de no uçá. Añí zibonor maze mar feçot tuli tui dari mus fagor de, ekkán Allar hotá no mani aijjó. Allaye nomaz foitto hoiye no fori, ruza dóitto hoiye no dóri, nica fani no háito hoiye hín háiyi, gan bazana no goitto hoiye goijjí. Te Allare beci dor lage, tui dun beyadobi gorí Allar gór goille, inda ducmonor góror maze gile ar iba zuwa asé né? No matuwa? Allah hísabe dibe, Allah añár bondú no, iba de Allah añár ducmon ói giyé. Hái giyé to maze Allah Kuran Córif maze formar de, "الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور." Zedún manúic ókkol imanor kolma لا إله إلا الله محمد رسول الله, ín foijjé de imandar zará asé, ín beggún beggún Allar bondú bóle. Imandar ókkol ki bóle? Te Allar bondú óile mosjid goli de kiyá dor lage? E hoó de bái, zar hotá tui hoi no fare né? No matuwa? Hoó de añáttu mosjid goli de dor lage de. Nomazor hotá ero na. Ín nomazor thaimot no ya. Namatuwa, ene tiya tuledde amin tamin hoiyóre, oinno thaimot uddá mosúk gólde keén gorédde? Dhoradde. Tetolla, e nomazor moidde susti gali goitté de manúic zará asé, kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamine bonnuar sóbi goríyore tulibo, nauzubillah. Beijjotir cásti diyore baade Allah formaibo de, eddúr loiyore tar cásti no fura. Itare de asé ki na hoó, bonnuar cókol banai diyam baade. فهذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار. Last itare jahannamot diya zaibo. Hóde iín cúdu hádisot hoódde no, Kuran Corifor ayator maze formar, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. E araitollozi hoó de tuáñra. Kiyó oraitollozi hoó? Kiyó araitollozi hoó, kiyó oraitollozi hoó? Bout dhoilla hoó. Onora ki hoó? Araitollozi hoó, oraitollozi hoó? Ó Allah, iín beci obosta. Karon jamaatot gile hoi fare deri, honna hoilla hoilla foro din. Ó mare. To khair, Allar zaate pake beggúnore ei Kurani mahfilore kodor gorí, Kuran hádis cíkibolla toufik dan gorok. Tóile Kuran Corifor maze formadde, nomazor maze susti gali goríle wail duzokor maze dibo hoódde, nauzubillah. Keén hoó? Etolla Allar aref ókkole formadde, مکن سستی نماز پنجگانہ، مکن سستی نماز پنجگانہ، فويل للمصلين الذين. Nomazor maze susti gali no goríba. Hétolla bazi mosjid, keén cúndor bazi, añárar endilla decor maze endilla mosjid accíl né? Allar fokkóttu, Allar rohomot óiyore, cúndor cúndor mosjid bandiyaró, en dicá gorí mosjid bandi fariyaró. Ó bazi, góror dhagor mosjidor maze tui nomaz foitto honodin no zodde, Allare tui ebbe kómota sára, hono pawar sára, tore kessú gorí no faribo en mone goijjós niki? Kiyamotor maçot gile buzibi keén keén obosta solibo. Allar zaate pake fañs wokto nomazore mosjidor maze ai, endilla jamaator sóhit ada goríbolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Ó bazi, fore de manúic asé. Goto hailla añí doktor cembaror maze cikissá goitté gelam. Hotá buzón né? Héçe saidde daktor to beci asé. Añára zibár eçe giyé, Forhat buli hoó, daktor Forhat, murubbi manúic, goto bosór hójot giyé. Ecár azan dibar fore more bas giyói, ekzonottú 800 tiañ bizet. Uggúa rugittú hodún fade? Iín bad di. Ecár no mosjidor maze foitto zailen to aite aite hoówa rugi sai faitto. 500 faile 5000, 4000, 4000 tiañ no? Iín no saádde. Allar banda asé né naki nai? Te añára yó hé dun tiañ ki añára fainniya, ek sátor bútore adá gonthát. Tarfor baade duniyar adana adana jinis Allah buliyóre keén gorí de añára ya. Allar zaate pake, Allar balabaca, nobir balabaca, Kuran Corif ebong Hadis Corifor balabaca ontoror maze loiyaró, ei fañs wokto nomazore bala mote ada goríbolla, jamaator sóhit ada goríbolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Fariyum né incállah? Tóile areggúa Hadis Corif hoi. Fúniba né naki zaiba goi? No mato ká? Eçé hodún hodún loredde ká? Naki zargói de? Yá añárar nuwas hondilla hoi faro né? Nuwas sóri di hondilla, nuwas foro di tarar hotá hoi diri. Usur uggúa bóle wasot giyé. Hozorot Tanobi rohmotullah leikké de, hoilam de Molla Ashraf Ali Tanobi. Usur uggúa bóle wasot giyé ni? Héçe wasor maze hín hoiyé benuwazir hotá. Cúoror dhoil óibo, bonnuar dhoil óibo, ín tin no hoiyé né? Har hotá benuwazir hotá ari. Wasor maze nizam mari fúni táikki, was hoiyé, óiye ar usur zargói de fot ekká de nai, loçi loi loi beggún fotot tíyaiye. Usure hoódde, "Ki re babba, eçé kendilla obosta, eçé endilla ki dehá zar?" Ín wasor maze dekílam de manúic ehón ín na. Eçé abbar endilla fotot ekká laçi cúça loi. Dhake giyé, "Assalamu alaikum." "Assalam noiddo añáráre." "Ó mare." "Hó kene?" Óde, "Mosjidor bútore kessú no hoi de. Tui añára nuwas no fori buli añáráre bonnuar dhoil kene hoila? Añáráre en kene hoila, hen kene hoila?" Ó bazi, ibá hoódde ehón obosta óibo. Beggúnottu laçi, noccá gasór ulat tottor asé. Ó mare, foran bason foron no, no bazi. Keén hoó? Yá keén gorim buli hoiba gua? Bura hoódde, "Ín añí tuáñráre hoiyí de niki? Ín añí tuáñráre hoiyí de niki?" Hoódde, "Te añára nuwas no fori, te añáráre hoiyí de niki?" "Ó, tuáñra idor din nuwas no foro?" "Ó, no fori ki?" "Tin tuáñra to nuwasi." Ín añí benuwazire hoiyí de, ó, thík asé, huzur, assalamu alaikum, yala. Zai faribá tóile. Ó bazi, idór tire hoto hoijjíl de, yían loiyóre yá ki ói giyói de. Nuwazi ki huzur, tui faramma fit baza no fore, noóile bidhor dumba aibó de, ó bazi, dum, dum di asé. Idór din ek hottó fori óre de nuwazi kualot de, ín ere imam sáb, moloi sábor cékkat háitte diri. Namate, fiçattú basibálla tuáre nuwazi kualot di diri. Óre tere Allar dorbar mazé háçibo né? Eé, hétolla, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. E asami ól, uttani danor fuare saram maze bout din boiyar háiyos. Namate, aijja tore batas diyóre alok goríbar somoye bala maincóttu ali dói zagói, tore jahannamot diya foribo, nauzubillah. Keén goríbi ó bazi tot? Hé, tóile Allar zaate pake beggúnor iman amol thík goríbolla, ar báiye hoctho no fade gorí solibólla, Allah beggúnore toufik dan goró. Buzái faijjí né hotá? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Ó zogotor musolmanor morotfua de maiyafua, zare tete basai rakó, zare tete basai rakó, ar zon loiyóre hásot gorónottún, ar zon loiyóre rag gorónottún, zare tete basai rakó, tuáñr boitta tuáñre, zedún manúic asé, zare tete basó. Ar zon loi ki goróttu? Hásot gorónottún. حاسد کو ایک دم نہیں راحت جہاں میں. Hásot gorónnolla maincóttu bóle duniyair maze niyas borabor cánti nai. Hásot hoó de ki? Hásot mani ezzonottú thiañ óiye, ezzonottú foicá óiye, ítattu honó surote dóngco gorí tui fargarai toré loi felon. Toré gúle fargarai felon, yíanor nam óilde ki? Hásot. Ezzonottú neemot táile, hítar neemottún honó surote tui toré gúle fawar di faros, sorhar di faros, ze honó lainor maze zaiyóre ítattu hári mari loi, toré gúle fargarai felonor nam óilde ki? Hásot. Ar uggúa asé gibta. Gibta hoó de, hítattu zindilla óiye, Allar rastar maze mal sókta de lokkó lokkó thiañ dan gorór, mosóit gura bani der, keén hoó, ta añí ekalla ítar duk dini faittám en hoi, targún tattú tok goitte giyé foicá hamaiyóre dola goijjé diri. Añí yó morotfua no né, añáttu yó hát théng asé de no né, tóile añí yó añár gún añí hamaiyóre tar moto añí yó sódka goijjum diri. Hítar gún ki añáttu fisá fora forer. Hotá buzí faijjó né hozane? Hádis córif ar uggúa mazé formadde huzur sallallahu alaihi wasallame, "لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا." Ó musolmanor morotfua de maiyafua, ezzon loi ar ezzon afosor maze hásot gorá gorí no diyo. لا تحاسدوا ولا تباغضوا. Ezzon loi ar ezzonolla ezzone dilor maze ducmoni no raikkó. ولا تدابروا, ek bái arek báiyor fisali no foijjó. وكونوا عباد الله إخوانا. Bái bái boniyóre zibon goró. Allar zat pake zeén beggúne foijjé ek kolima, zendilla zettór maze añára baf Adamor fuain beggún ek bafor fuain, ek mar fuain, zendilla así ek bollok, ek mosóidor, ek mahallar, endilla cúndor báiyor moto goríyore boni táibolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Hotá buzái faijjí né bái? Tóile hásot gorónottú basi táiba zar zar bote tete. إياكم والحسد. Hoó de kiyá? Basi kiyá táa forer? فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Ó badi fuana, dargór maze oin dórai dile ekka ekka zone beci zole. Namatoka. Endilla oine zendilla niki lakuri faile furiyore saf gori sai banai fele. E háiyo hásot buli hoó de yián en muhlek biyaram. Endilla hóraf jinis, tuñí ar ezzon loi hásot goró de óile ontoror maze hásot táile, oinno bála amol goijjíla de, nuwas fori, ruza dóri, zikir askar telawot goríyore, suwab hodún dola goijjíla de, e hásanat bála inore, hásot yiáne bóle oine dargó furai de fán gorí tuáñr suwab ólore furai di félaibo, nauzubillah. Hásotor dara ar hodún bálai goijjíla de, inore furai diyore sai gorí félaibo, ine borbad zaiboi. Hétolla hásot beci hóraf né ekka hóraf? Allar zaate pake ofor loiyóre hásot gorónottún basi táibolla beggúnore toufik nosib formok. Hásotor sombonde ekkán kissá hoilé fúniba né? Keén hóraf de, ar zonolla hásot goríle hondilla nuksan ó de, fúniba né bái? Náki zuriba de? Hólifaye Mutuwakkil Billar zomanar maze bóle. Hoñttá bái? Hólifaye Mutuwakkil Billar zomanar maze. Hotá buzí faijjó né? Íbattú uggúa bóle uzir accíl dé, kasirul hasad. Beci hasad goré ar zonolla. Ar zone ekkán cúndor gorí soli firi faredde, báte faní farot mikká dari tará sukú banjé burá buri hoóde báte aré bóle futiya deni mare, hoóde né? Báte aré futiya deni mare. E indilla íte honíkkar honíkka bát tani cánti gorí hán niki tar fisali foijjé. Aró fawar asé uzir manúic. Íte sailé zemon en gorí no faribó, no mate. Roi, beci hasad. E Hólifaye Mutuwakkil Billah hoódde manúic íbattún uggúa gáth accíl. Íte honó uzir no, muntiri no. Ene dhoóñr maincór dóke fúañti át amár dhula no táke, hádem no táke. Amá toká, íba honó fawar ola né? Besmen hoóde íba ari. Eé? Ítattú uggúa, íbattú uggúa besmen accíl dé bodobi, mani gañor manúic. Íte uzira, íte dé nirbacito uzir, muntiri, namatuwa, fawar ola. Íte hoódde baccá, baccáye bidec zailé, baccáye honó haze gelé, añáre ena fúañti niza foribó. Aññí muntiri dé, íte húçiyar gaiña uggúa ítare ká fúañti loiza. Ítare saá asé na tuli. Esón laggana. Ítare fúañti tor hóti asé né? Amate. Tor sára saibálla mouka loi. Guitte, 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 ar din ítare dhahai bóle. Ke? Hoóde bondugor, añárar gún no fúçe no? Hoóde kiyá uzir sáb, tonor gún no fúçe. Te añárar gún fúçile ebbe tui ebbe zuno din añárar salam no dos, kalam no cúdu bañccár, bañccá hoi hoi mori zogói, bañccár fúñde, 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 fúñde gúri gúri tákos. Na matuwa. Engella. Hoóde bañccáye añára de gorí dili, tuñí añára loi tuáñre ine no goríyum né? Goríbi niki? Hoóde oboicói. Tuñí hoilé tuáñr gún goríyum. Thík asé tóile, toré añáttu bátor dór diyum. Zabi né? Hoóde dile no zaiyum né? Hoóñtte zabi? Hoóde one zettó hoóñtte zaiyum. Hoóde bóle aidde mongolbar zais. No mate? Thík asé. Hoóde bindar hána né naki azindar hána? Hoóde tui hoóñtte zabi? Hoóde bindar gua. Thík asé tóile. Bindar óile bindar zais. Giyé, hób dicá gorí bad di. Obadi aiyín sigula háile fecáfottú bacúr de hoi faro né? No mato. Fecáfottú hoidde galottú no. Fecáfottú udda bacúr de hoidde indilla hóraf ba gondó jinis diri. Te indilla aró galottú cuñça háile, addinna cuñça háile, galottú ekka ekka bacúr, beci bacúr de. Ene nuwa cuñça de, addinna cuñçar mazé beci fartikka asé. Addinna cuñça oddók engori nifaiyóre azan diba de mosjide bacúr, oda berar cáñçor mazé iri aiyé de, nuwa córi bade abbar dóra de osómbok bacín. Letrinor mazé góli óde de maincé cuñça há, e cuñçar les ken óile ere? No mate, há né? Allahu Akbar. Toi, ite obadi, ítara hánar dawot diyé di, en hodún jinis hábaiyé de, ziín háile galottú bacúr. Ene galottú bacúr de jinis, bibinno dóronor jinis nái né? No mato ká? Hábai tábai baade, hána tána cúndor gorí di baade, zaibar cómot de hoódde, ítare hoóde yá, ek kas gorí faribi né? Hoóde ki? Hoóde yá, iín háiyodde tui yá, iín beci gondó jinis to, ene ozomi diri, mogor galottú ki uçé? Bac uçé. Hoóde añárar baccár ekkán tobiyot asé dé, e bac iín eppúra sói no fare. Hétolla tok gorí añáttu ehón háimottor baccáre no zainní, ekká galor bac tac zagói fano, fan fata háiyore ekká hotón cómoi gorí baade zais. Bála mocwara diyé né hóraf mocwara diyé? Ki ehón zaile mottor tui hotá hobi baccár loi dháke zaiyóre, kintu tui galottú bac óibo, baccáttu hoctho no óibo né? Tokolif óibo. Óto bála hotá na. En hoiyé hoiyóre, ite ikká tikká hoikká giyói. En ítare góttu niyalai di mottor ibá cúza baccáre giyé uzira. Toi baccáre hoódde, baccá sáb, hamottú zuab di félaitam né? Foila orot hotá. Hoóde kiyá, tottú hamottú kiyá zuab diba, tor hone ki hoiyé niki? Hoóde añárar hanor maze meça dibar toiyé de. Ó keén dekó, tuáñr giya eggúa asé de, uá besmen, cúdu fara fara tuáñr bannai gorédde. Ó keén hoór, ó tuáñr galottú bac uçé, tuñí dan no dholo bóle. Ó ma, ite añár hái, añár loi, añár fúañre táki dile farar fara maincóre en hoódde niki? Hoóde, keén hoitam, inde añára hoilé de asé, tui ducmoni gorór buli tariba, tuñí noóile dhakaiyóre sek gorí soó na. Ite hoçé, ehón háiye de uá, aijjó galor bac giyé né? No za. E, za sai, ite hoçé sa. Maácuk goi dibar sa, duanor mazé sigaret hár. Three five. Bazi maredde. Ó, tuáñre baccá dhakar. Ó mare. Añáre uzure no zaitó hoiló, ehón iín háilam, yá keén óibo mamela, no matuwa. Toratori giyé dhahail no zai faribó né? No matuwa. Dhake dhake zaiyaró baccár hañsé hañsé giyé ar. Baccá hoódde, "Hoçé gili? Aijja toré dahá dahá no zar kiyá?" Ehón aññí ekká hame gilam de, uzuror bákkat gilam de, hoó no foron itattú. Toratori fokétottú de asé giya niyalai, ere rumal hon niyalai, engori gal sibi dóijje itiya. Matilé baccáre ki no zafán? Bac no zafán, gallán sibi dóijje. Gal loi adde nak loi dhake hísabe gal sibi dóile fúañti nakó siba no zaibo? No mato ká? Baccá hoódde, "Yiánttu ar sákki tákki no laibo, forman failam, ite añár galottú bac uçé hotá, hotá yián sóitto, noóile ite añár loi hotá hoibar somot ki sibi no dóitto? Nak sibi no dóitto." Thík asé, accá, haz goillé gor goicó na ittar. Ikká zai boi. Bútore góli dui holom leikké, siñçi ekká leikké de, Sekká murore. Sekká mur buzó né? Aijja aizar gite. Ere ki hoó de inore? Ere kemp asé de, fulicor kemp, ere uggwá boro sáp nai, zollator ere leikké de. No buzó wa? Hoó de omuk, siñçi loi aidde manúiccúare, ki loi aidde manúiccúare? Siñçi añí fai mottor hótom gorí di, tar wafes aini fare. Ferok aini fare. Hotá buzí faijjó né hozane? Cíl mari, fin mari, dór. Yián loi zaiyóre uçí de goi, Baluháli. Fulic farir modde. Hotá buzón né hozane? Íte bóle yar agottí eilla baccáre háñça dewa. Ekkán diyaile baccáye foriskar 4000, 5000, 10,000 eilla thiañ de. No matuwa. Uzura di hotá uán laga diyóre baade ekká uciyar dóri sai táikke. Íte zette siñçi ekká dale nili zargói, hoó toré baccá kiyólla dhákai de, hoó siñçi dite zaito hoiyé de. Keén goitte zaito hoiyé de? Hoçé? Óde omuk zagat. Toba Allah, íte hoó de aijjó 5000 thiañ mari dibo de no. Siñçi yián diyaile mottor baccáye hodún dibo? 5000 dibo. Hoó de accá, añí ekkán toré hotá hoini, aijja tor bodol siñçi yián añí dito zaile tui keén hoós? Ó, one zeén hoó eneri. One zeén hoó eneri, 10 thiañ 500 lo né, ore bosgóni, añí diyai goi tor bodol siñçi yián. Keén hoó bái? دوشی زادمی را کشد زور زور، دوشی زادمی را کشد زور زور، یکی آب دهن دیگر خاک زود. Duniyar maze diyan jinis bóle maincóre thaini thaini loi táke. Ekkán hoboror meçiye, ekkán riziki. Rizik zeçé asé, héçe zaiyóre há goi foribó. Tuáñr moot zeçé mukoddorot faisé, héçe zai tuáñrttú mora hoboror meçiye héçe luwa goi foribó. Hotá buzí faijjó né hozane? Tóile uzura siñçi loiyóre giyói, ki faibolla? Foriskari loibolla. Aiyóre, siñçi ekká di feçai, dito di feçaiyó, uçe mela mariyóre, uçe uikká daiyó. Añár baccáttu guccú uçíbo né? No matuwa? Báiggo bála, añí dekkí de na. Añí zaiyóre di aiccí de. Ente hoiyóre, razar loiyóre, baccá loi gom golaibolla, uzuraye dito giyé de. E siñçi fori sadde. Goddana dóri kiyá golai félaiye? No matuwa? Ham gorí diyé de, fúrai giyé. Ela fúrai giyói, baccár lehá mozinat de kiyal mozin haré fúraiyé de? No mate? Besmenore, bodobi gaiyare. Tó uzurare, uzurar hotá loi goilló diya. Hoó de uzurare ekká dhako sai. Ekká gom golaibolla tor hotá dóri, aijja ekká céc gorí diyón de no né. En ten hoibolla toibolla wa. Uzurare tuwai sadde, honikka tuwai no fa, itare hone thani loi giyói, moote thainne. Hotá buzón né? Hoilam de wa. دوشی زادمی را کشد زور زور، یکی آب دهن دیگر خاک زود. Hoboror meçiye adde rizike than loi zagódde, rizike hoilla thane hoi fare né? Hoboror meçiye hoilla thane hoi fare né? Ó Allah. Eggúa Allar bonda bóle, engori rizik saiyóre hone háibo de hoi faittó. No mate? E sona futh uggúa duanor mazé, bazaror mazé, ótolor mazé sona futh no bese? Añí sona futh ibá loiyóre ya. Eçé bibinno manúic ókkol zai nassana goré né? Tóile e filit ibá hone háibo de? E filit hone háibo de? Rizik sai saiyóre hone háibo yián hoi faribá. Héinle Allah wala manúic. Te ezzone hoódde bóle sona futh ibá hone háibo hoi sai? Te ibáye hoódde bóle ibá mulkó Cinor rata guré háibo de. Hone? Hoçiya? Cinor decót, hoódde hoçé Baluháli Bangladecót. Ó ma. En hoór modde thóklore galot di fúçu gorí gili félaiye. Rata gurár agottú te hái félaiye. Hoódde iye rata gurár rizik hoi dibo de, añár rizik hoi giyé goi. En hoibar fúçi to nam uçiyóre untú abbar fakká ere nagor cóñço butó goillí. Ibá. Honnúa, sona futh. Ire norílle gutaileyó niyalai no fare, naiccaileyó niyalai no fare, théilleyó niyalai no fare, tait ói giyé bedor gorí. Ó Allah, háspatál zaile dhaktor ó niyolai no fare. Óite óite fare foramorco diyé de, eçé dhaktor loi ham no óibo. Sinor maze uggwá beci mahir dhaktor asé, nakor dhaktor. Nak, han, golar ham goré de íbar eçé za. Ó bazi, keén goriba ar bordac gori no fare héçe giyé. Ze raitta bóle hotelor maze táikke, boardingot táki, binna 10ta baze háspatál kúlile ó, zaibolla niyolile de eçé hotar maze añcte añcte tollor gori rastar maze foijje, rata górot goi feçaire hái félaiye. Subhanallah. Rizik hodin hondilla deikkó né? دوشی ز آدمی را کشد زور زور، یکی آب دهن دیگر خاک زود. Allah Rabbul Alamine hoódde bóle Azrail alaihissalamore, e Azrail, óde foran Abdur Rahmanore Hindustanottú zaiyóre ruhgán hóri loi agói. Hontú zaiyóre? Yá ite hoçé, ite Londonot. Aijja hoódde, aijja háilla. Hindustanottú zaiyóre ruh hóri ainte hoódde, aijja hoçé ite Londonot. Azrail alaihissalame bas uijjó giyói. Ite aijjó London. Aijja háilla añáre Hindustanot zaiyóre ruh óitto hoór, ibá hon hísabor mamela? Te Allar hotá no mani faribó né? Feresta hodin, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allar hukum zeén hoó mane dinor hoó de feresta ari. No matuwa. Hindustanottú ruh óri ana fore, ite London giyé age Azrail alaihissalam. Ite honnot asé de sair, itar muúntu Azrail alaihissalamor sóbi loiyóre tará dahá diyé. Eçé dhoóñr dhoóñr fúça fúça, de endilla endilla, dholla de endilla. Ite deikké mottor ekku dhoror mazé, ó mane aññí gór zaiyum boi. Eén hoi hoi taratari ene oke gorí tikit ekká dile taratari Hindustan raitor bútore aái foóñiccé goi. Tarfor din Azrail alaihissalam Hindustanottú ruh óri loi aiccé. دوشی ز آدمی را کشد زور زور، یکی آب دهن دیگر خاک زود. Yó, ite uzirar moot héçe duwa. No mate, giyói bái tará hótom gorí diyé. Tóile baccáye ítara tuárar tuaite hodin hóbor no far. Tó baccá hoódde ite hoçé zaibo? Honó decót, bidecót, tidecót, oinno honó hame, ofisiyali haze gile añáttu hoi fara no foribó né? Óde gór ali haze giyé no, honó góror mazé di feçáiye. Óde tuáñr fólana hoçé giyé, bout usa gorí bolla ri. Hóde fól goto mongolbar tó añáttu górot abazi nai, honikka no dekír hoçé giyé hoi no fari. Keén hotá? Siñçí lekkíl de goto mongolbar uwá. Bát kail de din eri. Hóbor nai. Hóde giya hoçé tóile añár uti hoçé. Besmel uggúa accíl de bodubi. Hóde ite saár duanot boi, tiri fañs sigaret loi, obadi sufar kofi loi. Marer re marer. Ó ma, inna lillah wa inna ilaihi, sufar kofi hár, sigaret hár. Ítalla nai en lekkílam hoçé giyé mamela, ítar ekká dahaiyan. E bodubi. Goto mongolbar din toré cíl maijja, fin maijja, siçí ekká dal loi omuk zagat zaite hoilam de no zos niki? Íte hoódde, baccá sáb, aññí zaibolla bicí toiyar óilam, redi óilam, hoddúr geilam. Onor uzir sábe hoódde, aijja tor bodol siçán aññí di goiyé na, tui fottín zai zai tábi né hoi, híbattú bóli ekká haze za forer, óilo noóilo añáttu eçé za forer. No buzó ba? Te za forer de óilo za forer, noóilo za forer, te siçíyan aññí nile ki óiye, tui zano ri baijja. Engoi siçíyan lafalai ni, añáre thiañ 500 diyé, fokotottú inle bóle saá háitam. Baccá omol beggún galor bútore gola di hoñri dóijje hoódde taajjub óiye. Inna lillah. Yá haré mari diyé? Siçír mazé leikké de nam sára, ze aiyé siçí loi, taré ki gorí dibolla? Ham gorí dibolla. Tui uzirare ham gorí no de. Hé tumbá de fusár gorédde baccáye, e bodubiya. Kiyá ki re? Tui añár golottú bac uçé hon niki maincóre? Tóba tillai de kalama cóno, tóu, tóu mano bóle. Éilla noóiya hoto aññí keéne hoiyúm, tuáñr hái, tuáñr loi, tuáñr eçé táki, tuáñr galottú bac uçé hoiyúm niki? Añár galottú bac uçé no hoilé, ei mongolbare toré dhakáilam dóttor maze hotá hoibar cót, saddor hot diyóre tui nakka sibi dóijjili hoó zai. Baccá sáb, aññí nak sibi dóijji no, gal sibi dóijji di. Kiyá? Gal ká sibi dóra foré? Óde yar agottú baccár mazé hánar dór di, añáre omuk jinis hábaiyé, galottú gondó uçé de jinis. One bóle gondó ín sói no faro, uzira hoiyé de añáre, hétolla añár galottú bac uçíle onor héçe zaibo bóli, añár galor bac onor héçe no zaibálla, gal sibi dóijjilam de, nak sibi dóijjilam de no. Subhanallah. Baccáye hoódde tóile ói niki mamela tóile zahér óiye. Thík asé. فجعل البدوي في مكان الوزير وزيرا. Ó uzirar zagar maze gaiya ítare ekkuare permanent uzir banai félaiyé. Subhanallah. Tóile izzot beizzot hár átot? وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Hozrote Jalaluddin Rumi rahmatullahi alaihi formar, ہر کہ راہی تو عزت می‌دہی، ہر کہ راہی تو ذلت می‌دہی. Hétolla arek báir fisá no foriyum, arekzon loi hásot no goriyum, Allah zar mukoddorot, zar kualot ziín baiththé, híin loiyóre cúndor goríyore arekzonor fisáli no fori, arekzonottú hoctho no den goríyore, musolman boniyóre zibon zabon gorí farim ni incállah? Allah taala beggúnore héilla gorí zibon zabon goríbolla, fakka musolman bonibólla, arek báittú zene hoctho no den gorí solibólla, Allah beggúnore toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.